Jơlan 16, mơ̆ng jơlan 1 truh jơlan 13 anai. Jơlan phŭn ñu, jơlan 10, kâo hmâo ruai kơ ƀing ta sa tơlơi ruai. Lŏn rai mơguah hmâo sa čô pô sĭ mơnia, sĭ ñŭ, yua Jrai ta laĭ ñŭ, Yuan laĭ ngọc anŭn. Ñu sĭ ñŭ anŭn, hiam biă mă. Biă mă ñu mơ̆ čih anŭn lĕ, ñu čih tơlơi anŭn. Hlơi pô dưi blơi ñŭ anai, lăng kơ abih bang dram gơnam ñu hăng kơ dưi blơi. Arăng kuaih kŏ tơdŭm nua ñu, tơdŭm nua ñu ñŭ anai. Arăng nao tơña dơ̆ng: Dŭm ih sĭ ñŭ anai ôh? Ñu laĭ dŭm dram gơnam ih, dŭm anŭn yơh, nua ñŭ anai. Anŭn nua ñŭ anai tơdŭm ih laĭ dih lăng. Ñu laĭ dŭm dram gơnam ih, dŭm anŭn yơh, nua. Anŭn tơdah ha čô lơkơi nao tơdron. Ơi anai blư̆ mơnia mơ̆n, ñu či blơi ñŭ pơwĭt kơ mô̆ ñu, pơwĭt kơ sang anŏ ñu. Yua kơ hiam đơi thâo jă apui. Anŭn ñu tơña ñu laĭ: Kâo blơi ñŭ anai dŭm nua ñu laĭ wĕ. Wơ̆t pô sĭ ñu laĭ: Nua ñŭ anai dŭm dram ih, dŭm anŭn anai nua ñu. Ñu laĭ: Dŭm ih ƀơ̆t ih hmâo? Kâo hmâo hma, hma ih dŭm hĕ? Hma kâo 5 hĕ. Sa. Dih lĕ abih bang hma yơh. Ăp ah. Yua kơ ñu či blơi dih. Laĭ anŭn dơ̆ng ñu laĭ: Hăng anai jih hma lĕ ih laĭ kơ kâo jih, ñu čih ră. Yua anŭn tơ khĕ anŭn čih ră. Mơ̆ tal dua dơ̆ng. Ñu laĭ: Ƀơ̆t ih dŏ dơ̆ng? Kâo dŏ kơ sa biệt thự, kơ sa sang hiam tơlơi anŭn. Ñu laĭ čih tơlơi sang ih dơ̆ng. Laĭ anŭn ƀơ̆t dơ̆ng. Pơ ih hmâo dơ̆ng? Hăng dih tơlơi kâo pĭt dơ̆ng, anŭn kâo pĭt war ŭn war seh kâo laĭ dih. Hăng dih war ŭn war seh anŭn ih hmâo, hăng čih hlâo. Ăp ah, ñu nua kơ anŭn, laĭ anŭn dơ̆ng ñu laĭ: War ŭn war seh anŭn kâo jao jih kơ ih. Laĭ tơdơi laĭ ih dŏ dơ̆ng, bah. Hăng dih kâo dŏ pơ mô̆ anăk, mô̆ anăk ih hmâo? Hăng čih hlâo, mô̆ anăk ih anŭn ih laĭ, ih laĭ dih brơi kơ kâo jih. Čih tơ mô̆ anăk anŭn čih jih hlâo. Ñu laĭ jih kơ. Ñu laĭ jih laĭ yua ih yua hiam ñŭ anai kâo či mă ih laĭ. Wơ̆t kơ mô̆ lĕ ih mă wĭt kơ ih laĭ. Kâo blơi anai mô̆ kâo pô kâo brơi anai dah. Kâo ƀu thâo ôh ñu laĭ. Ñu laĭ dŏ sa ih ka brơi. Pô, drơi jăn ih, sum ao ih, abih bang anŭn ih kơ kâo jih. Ñu ngŏ ih thâo laĭ dơ̆ng ôh. Ñu laĭ čih hlâo. Anŭn kiăng tơ hmâo ƀing ta. Abih bang dram gơnam ta, yua kơ sa ñŭ yôm mơ̆n. Tơma ta kiăng đánh đổi, anŭn tơlơi ta kiăng mă mă anŭn. Yôm tơdơi ñŭ anŭn kiăng laĭ tơlơi bi mtlă ta. Wơ̆t dram gơnam, pơ̆k sang, hlô mơnơ̆ng, dram gơnam pơpă kâo ƀu thâo ôh. Wơ̆t kơ drơi jăn ta. Lăng kơ mơ̆ng Ơi Adai pô pha brơi. Yua Ơi Adai laih ñu čih laĭ. Ñu laĭ anai dơ̆ng pô sĭ anŭn. Rồi abih bang anŭn ih laĭ anai. Biă mă kâo ƀu mă ôh ñu laĭ. Yua hơget? Kâo jao wĭt kơ ih, ih wĭt, ih wai lăng, ih wai lăng. Mô̆, mô̆ ih mơ̆n, anăk, anăk ih mơ̆n, hma, hma ih mơ̆n, mơdê, mơdê mơ̆n, ŭn rơmô seh war hăng, kâo jao ih jih, biă mă sa, yua anŭn ih dơ̆ng ôh, hăng kâo. Ñu hơ̆k yơh, ñu laĭ, tŏ tui ơi anai. Ñu kâo hmâo mơ̆n, mơdê hmâo lu či sa mơta ôh kâo, biă mă sa, čih tơ khĕ, hră anŭn. Abih bang dram gơnam, lăng kơ anŭn kâo. Hră anai ta rem tơlơi. Abih bang ƀing ta, lăng kơ pô wai lăng. Hma, ƀu djơ̆ hma ta, pơ̆k, djơ̆ pơ̆k ta, sang, djơ̆ kơ sang ta. Hrup hăng sa čô pô rơkơi anai, ñu năm blơi kiăng kơ blơi mă tơlơi mtlah. Lăng kơ anŭn Ơi Adai, Ơi Adai Yuan laĭ cứu chuộc laih, ñu đôh mă laih, ñu kơtŭng mă laih, ñu jao wĭt kơ ta dơ̆ng, brơi ta krai dơ̆ng. Anŭn ră anai pô Khua Yang Yêsu pô laĭ kơ pô mơnuih sat anai, ñu wai lăng sang anŏ kơ pô mơdrŏng anai. Mơ̆ng lăn sa truh kơ lăn pă ñu laĭ kơ, tal sa ñu laĭ kơ abih bang lăng kơ mơ̆ng Ơi Adai. Ƀing ta thâo ñu laĭ Yêsu laĭ kơ ƀing ding kơna kơ ñu anai: Sa čô mơnuih mơdrŏng anŭn, hmâo sa čô pô wai lăng sang ñu, amăng anai arăng pơ̆ng ñu hmâo pơbrăt brai hĭ kông ngăn kơ khua ñu. Yuan, Jrai tơlơi pơbrăt, tơlơi phá của anŭn brai hĭ dŭm. Yua hơget ñu dưi brai? Yua kơ hmâo khua ñu sang anŭn ñu ƀu hmâo huĭ ôh. Ñu brai hơdră hơget ta ƀu thâo ôh. Tơdah ñu brai ñu alah kơ ñu, ñu pơčan ngă ƀơ̆ng huă, laih anŭn ñu huĭ kơ khua ñu hmâo dram gơnam ta ƀu thâo ôh, tơ mơ̆ ră Ơi Adai čih ñu laĭ, ñu prăp brai hĭ jih dram gơnam ñu. Tơ mơ̆ arăng mơ̆ tlă kơđi, arăng pơ̆ng kơđi kơ ñu arăng laĭ: Ơ, anai brai jih dram gơnam tơ mơ̆ tơ khua ñu. Ơ ƀing ta, tơdah ta laĭ hĭn anai, ta brai dram gơnam Ơi Adai. Laĭ brem kơ ƀing ta. Ƀing ta hmâo brai dram gơnam Ơi Adai mơ̆? Lu tơdang ta brai. Yua hơget ta ƀu pơlar hă? Jing hơdră lŏn tơnah anai jing dua mơta. Sa là pơlar, dua là brai. Tơdah ƀing ta thâo dram gơnam hma mơdê, dram gơnam ta, ta hmâo pơlar kơ Ơi Adai, Ơi Adai laĭ ƀing pô anŭn. pô anŭn ƀrưh, lĕ pô anŭn kơtang, pô anŭn sat, lĕ pô anŭn pơrai dram Ơi Adai. Hĭ anai lu pô pơrai dram Ơi Adai. Pơrai bằng cách ƀu čang pơyơr ôh. Huĭ kơ Ơi Adai hmâo. Pơrai bằng cách nao pơrai dram gơnam ñu, nao ƀơ̆ng ča, pơčŏt, pơčang pơlar sang jơnum ôh. Anŭn Ơi Adai laĭ kơ pô anai: Arăng laĭ kơ ih lĕ pô sat. Yua mơ̆, ñu ƀu hmâo klă. Ih lăng lĕ mơ̆ng lăn dua ñu laĭ. Tui anŭn khua ñu iâu ñu laih anŭn laĭ kơ ñu: Hơget tơlơi ih hmâo ngă laih? Kâo hmư̆ arăng pơ̆ng kơ ih, ruai pơrơđah bĕ bruă ih wai lăng sang kâo. Yua kơ mơ̆ng ră anai ih ƀu dưi wai lăng sang kâo dơ̆ng tah. Jơlan dua ñu laĭ. Khua Yêsu thâo krăn laih, arăng laĭ brơi. Pô wai lăng sang ih anŭn pơrai jih dram ih. Ƀing ta krah mĭn tơlơi, pô hmâo pơrai sang jơnum, kơnơ̆ng ƀing dŏ tơnap, djơ̆ ôh djơ̆ yơh. Ñu laĭ anai abih bang ƀing ta, dram gơnam, hlô mơnơ̆ng, wơ̆t kơ prăk kăk ta, tơdah ta ƀu hmâo lar kơ bruă Ơi Adai ôh. Laĭ dih Ơi Adai laĭ pô anŭn pơrai hĭ. Pô nao kin kă ƀing ta, ta thâo hơdơr mơ̆. Pô pơ̆ng kơđi ƀing ta, rĭm hrơi lah. Kâo tơña ƀing ta anai. Rĭm hrơi, pô pơ̆ng kơđi ta ră anai. Gih Ơi Adai anai, ñu tlă kơđi ta dơ̆ng anăp Ơi Adai pô. Laĭ lăm pô. Yang sat, laih sa čô dơ̆ng pô. Ƀing wai lăng ƀing ta pô. Yang Bơngăt Hiam. Ñu čih jih tơlơi soh sat ƀing ih, čih tơlơi soh sat kâo. Ñu čih jih. Bruă djơ̆, hai ƀu djơ̆. Yuan laĭ, ma quỷ là kẻ bơră, kiện bơră, kiện cáo anh em ngày và đêm. Hrup ñu laĭ kơ Yôp anai. Ih ƀuh mơ̆ ană tơčô ih ră anai. Tơdơi lĕ anŭn ñu kơkuh pơpŭ kơ ih. Ih pơhlŏng blang lĕ. Ră Ơi Adai čih kơ ră, Pêtrôs ñu mơ̆ čih kơ ƀing ta. Yang sat čih pô laĭ. Ră anai ih ƀu thâo ƀuh, kâo ƀu thâo ƀuh. Ih pơrai bruă Ơi Adai, pơrai dram gơnam ih, tơdah Ơi Adai thâo krăn. Yang sat ñu ră anai, ñu laĭ kơ Khua Yang Yêsu. Tui lĕ ƀing ñu đaŏ. Tơdah lĕ thâo krăn Ơi Adai, nao sang jơnum lĕ ƀu hmâo huĭ kơkuh pơpŭ ôh. Tơdah nao sang jơnum lĕ nao hrup pơ hình thức hóa ñu lĕ. Tơdah nao sang jơnum tơdah rai pơkui mơ̆ mơ̆. Rai sang jơnum tơdah hăng tơlơi đing mơ̆ mơ̆. Anŭn ră Ơi Adai lĕ ƀing anŭn, lui tơnăn lĕ. Ơ adơi ayŏng. Yang Bơngăt Hiam dơ̆ng, bruă tơpă, bruă djơ̆ ta, ñu čih jih ƀing ta. Ră anŭn lĕ arăng laĭ kơ ih, djơ̆ mơ̆, ih pơrai sang Ơi Adai, ih pơrai dram Ơi Adai. Ñu laĭ tơlơi anŭn laĭ kơ kâo laĭ ƀing ta. Dah tơña wĭt pran jua ƀing ta, tơña wĭt sang anŏ ƀing ta. Hmâo mơ̆ ƀing ta pơrai dram Ơi Adai? Tal sa, djơ̆ lĕ pơrai mơ̆ rai djă jum, djă lĕ bơ̆k, rai črĕ sang anai, hơbă plŏm tâo ƀu djơ̆ ôh adơi ayŏng. Pơrai Ơi Adai, pơlar ôh bruă Ơi Adai, ƀu čang pơlĕ trŭn huĭ kơ khua ñu hmâo. Kâo laĭ tơlơi anŭn čang kơ ƀing ta răm sa rơgơi Ơi Adai pơtô blang, laĭ ƀing ta ƀu laĭ ƀu jih ôh. Tal dua dơ̆ng. Brơi ƀing ta thâo yua dram gơnam thâo djơ̆ tơpă hlâo, Yuan là phải biết sử dụng khôn ngoan. Tal sa ta răm tơlơi tất cả là của Chúa, tal dua tơlơi phải biết sử dụng khôn ngoan. Ƀing ta thâo yua. Jông lĕ bơ̆k, ñu hmâo, ñu tơlơi yôm ñu, dua mơta mơ̆. Ih mơnuih hmâo mơ̆. Tơdah mơ̆ thâo yua bruă pă, bruă ngă sang hmâo mơ̆. Bruă Ơi Adai yôm hloh tơnăn dơ̆ng. Tơdah ta mă ră Ơi Adai, mă dram Ơi Adai, ta pơlar kơ kơđeh asar ta hmâo mơ̆. Tơdah mơ̆ ta pơlar kơ bruă Ơi Adai hmâo mơ̆. Tơdah mơ̆ tơdah sa čô mơnuih anai, ñu laĭ, ơ, khua thâo krăn abih lĕ tơlơi soh kâo anai. Ƀing ta đŏk mơ̆ng lăn lơma ñu laĭ anai. Tui anŭn ñu iâu mă hơjăn rĭm čô ƀing đŏm hnưh khua ñu. Pô anai lah, ta thâo krăn ôh tơlơi anai, laĭ anai, tơlơi anai, blang anai kiăng kơ hluh. Hơđah dơ̆ng ñu tơnap dih. Anŭn pô anai lĕ, anai kâo ngă anai. Khua thâo abih lĕ tơlơi sat kâo, tơlơi kâo pơrai dram ñu. Anai kâo ngă anai. Tơdah mơ̆ khua teo đuaĭ kâo, pơpă kâo dŏ tơdah, ngă hmua kâo ƀu thâo. Laih anŭn nao lĕ kâo ƀơ̆ng, kâo mlâo. Ơ ƀing ta, anŭn ñu mĭn lĕ, djơ̆ laih, hmâo laih tơlơi mĭn. Tơm ƀing pô đŏm hnưh khua kâo, kâo thâo jih laih, kâo čih. Ih hơtuh. Hơtuh dưm, hơtuh prăk, dưm ñu čih hĭ. 50. Laih anŭn dih čô dih dưm, 80. Ƀing ta mĭn lĕ ñu mă bruă djơ̆, bruă ƀlŏr. Ñu lĕ ai dih čih hmâo đŏm hnưh kơ khua ñu lĕ hơtuh prăk. Tơdah mơ̆ ñu brơi čih 50 prăk mơ̆. Ta mĭn lĕ bruă anŭn bruă tơpă, bruă ƀlŏr. Tơdah mơ̆ ră ai dih čih lĕ ƀing anai ƀing sat soh, khua ñu ăt ƀing sat mơ̆n. Yua hơget, mơ̆ thâo pô khua, tơdah mơ̆ Khua Yêsu mă hrup tơlơi răm anai, kiăng kơ ƀing ta lăng taih. Ta ƀuh tơlơi blư̆ mơnia lĕ ƀing đaŏ lĕ thua kơ ƀing ƀu hmâo đaŏ. Yua hơget ñu hơdip hăng tơlơi ƀlŏr, ñu ĕp taih. Thậm chí ñu mă dram gơnam ñu blơi sự mối quan hệ hmâo mơ̆n. Anŭn ră Ơi Adai brơi kơ ta mă dram gơnam kiăng kơ hmâo quan hệ rộng. Anŭn brơi ƀing ta ngă nik, či lĕ ñu ƀuh tơlơi anŭn, ñu či lĕ. Tơdah kâo anŭn kâo ƀơ̆ng, tơdah kâo ngă hma pơthâo, tŏ dih kâo ngă tơlơi anai kơ, sa rơdơi kâo tơbiă đuaĭ mơ̆ng sang kâo anai, sang khua kâo anai, hmâo laih ƀing dih mang ơn kâo. Pô dŏ hnưh ñu lĕ tŏ dih ih anai, ai ñu rai dŏ tơm kâo wĕ. Khua ih tĕ đuaĭ laih rai dŏ tơm kâo, yua hơget? Yua ñu hmâo mang ơn tơlơi, tŭ mă tơlơi bơni kơ ƀing ñu ngă tơlơi, ñu lĕ, ai ñu kơ ai anŭn yua gơ̆ hmâo tơ khua ñu tĕ đuaĭ yua hơget? Ñu pơlăm mơ̆ jih tơlơi kơtrăp kơđi ta. Pơlăm mơ̆ jih mơnuih tơlơi ta. Yua kơ ta anai lĕ anŭn, anŭn ñu eo anai sang. Laĭ dih pô sat anai, ñu mĭn taih. Mĭn taih ñu či lĕ, sa rơdơi tơdah kâo, kâo tĕ đuaĭ anŭn. Hmâo laih kâo sang dŏ dua boh sang anai. Yua hơget kâo dưi nao dŏ anai, kâo ƀing ñu mang ơn kâo, kâo klam ba kơđi ƀing ñu. Yua tơnăn đa, đa, anŭn kâo hmâo. Ơ ƀing adơi ayŏng, brơi ƀing ta rem tơlơi, brơi ta yua dram ta. Ĕp taih dơ̆ng, dram gơnam ta, tơlơi thâo mĭn ta, tơlơi mơ̆ng găl ta. Djơ̆ mơnơ̆ng kơ prăk kăk ôh čang laĭ anai. Pran jua, tơlơi thâo mơdŭh bơni, laih anŭn tơlơi kơtang ta, laih anŭn prăk kăk ta, laih djăp mơnơ̆ng ta, mơ̆ lăng kơ Ơi Adai, brơi ta thâo mĭn taih, hrup kơ pô anai. Tơdah kâo đuaĭ mơ̆ng sang anai, hmâo laih pô dih đôč mơ̆ng kâo. Pơ ƀing ta, sa rơdơi ră Ơi Adai čih, pơpă dram ih dŏ, pran jua ih tơnăn mơ̆n. Ră Ơi Adai čih, ră Mathiơ, črăn 6 lăn 21 ñu laĭ. Ơ ƀing ta brơi ta ƀing thâo tŏ krao. Laĭ tơlơi anŭn, ta ƀuh ƀing anai lŏm ta sa rơdơi, Ơi Adai phat kơđi kơ abih bang ƀing ta. Ră Ơi Adai čih, Mathiơ črăn 12 lăn 36 ñu laĭ. Hrơi dơi ta pơrơđah čih tơlơi soh sat ta. Tơlơi pơgăm ta dŏ kơnăm mơ̆t. Ta pơdjai jih apui, ƀu jih mơnuih sang ta huĭ arăng dŏ kăp mơ̆ dăm Ơi Adai lĕ kâo mơ̆ mơ̆. Mrâo anai, công nghệ đang phát triển hĭn anai. Thậm chí nŏng lĕ thẻ căn cước ta arăng đing ta lĕ hmâo anŭn hmâo dih, dăm hĭn anai. Ih dŏ pơtui, lĕ arăng thâo jih. Ƀing ta pơmĭn lăng. Ơi Adai prŏng hloh kơ công nghệ 5.0 hoặc là 6.0 dơ̆ng, ñu thâo abih tơlơi soh ta. Anŭn đa mrâo anai arăng mơ̆ mă sa čô tội phạm. Ñu klah yơh. Ñu lĕ ƀu hmâo pơdjai mơnuih, ƀu hmâo djai, anŭn arăng mă mă anŭn kă tơ tơngan, hơpă tơngan ñu lĕ. Tơdah ñu pă ƀlŏr hmâo mă kơdah yơh. Pă kơdah là số 0. Pă ƀlŏr. Tơdah ñu lĕ số 1, anŭn là pă tơpă. Anŭn đưm ƀing điều tra, ƀing tơsat tơña. Tơña ñu djă mơta ñu klah yơh. Tơdah mơtuh arăng tơña dih. Lŏ mă kơdah mơ̆. Mă kơdah số 0. Ñu pă ƀlŏr. Arăng lĕ, ơi yă gơ̆ rơgơi mơ̆, anăk mơnuih ta hĭn anai lĕ arăng pă ƀlŏr mơ̆, lŏ mă thâo mơ̆. Ih pơmĭn lăng, Ơi Adai prŏng hloh kơ tơmai dơ̆ng. Ta mă bruă tơpă. Ta ƀu hmâo kơmpŭ kơ Ơi Adai hăng dram gơnam mơ̆, lŏ Ơi Adai thâo. Sang jơnum ƀu thâo. Tơdah thâo ƀu sŏng laĭ. Ƀu sŏng laĭ. Ơi Adai laĭ, djơ̆ laih ih pơrai kâo. Ră Philip črăn 2, kâo đŏk brơi kơ ƀing ta mơ̆, črăn 4 ñu laĭ hrup anai. Rĭm čô amăng ƀing gih, amăng ƀing gih đăm pơmĭn tơlơi tŭ yua kơnơ̆ng kơ ƀing gih pô đôč ôh, samơ̆ khŏm pơmĭn tơlơi tŭ yua kơ ƀing pơkŏn kar kaĭ mơ̆n. Djơ̆ kơnơ̆ng ta mă dram gơnam. Pơmĭn dram gơnam ta kiăng kơ mdrŏng sang anŏ ta, pơmĭn kơ pô pơkŏn đa. Kơ pô pơkŏn anai kiăng laĭ lăng. Ƀing eo hnuă, laih anŭn ƀing adơi ayŏng, laih anŭn kơ sang jơnum, wơ̆t lĕ jum hloh dih, pơlar kơ bruă đaŏ yơh. Ră Philip črăn 2 lăn 4 ñu. Đăm kơnơ̆ng ta pơmĭn kơ ta. Hĭn anai, chủ nghĩa cá nhân hóa. Tức là pơmĭn kơ ta, hmâo kơ ta, thậm chí mrâo ta roi ngă tơlơi. Ñu hmâo laih, kiăng kơ hmâo dơ̆ng, hmâo laih kơ hmâo dơ̆ng. Tơdang ƀing krah mă anŏ arăng, ñu mă anŏ arăng thâo tơlơi thâo hrăp ôh, mă nanao, mă nanao. Ƀing krah dŏp, ƀu dŏp thâo hrăp ôh, ƀing krah luar. Luar ƀu thâo hrăp ôh. Ƀing krah rit hma, ƀu rit hma ƀu thâo hrăp. Ră Adai čih, ñu laĭ, ih pơmĭn kơ pô đa, pô pơkŏn đa, ră Philip črăn 2 lăn 4. Pơmĭn lĕ đặt trường hợp arăng lĕ, nik pơmĭn. Anŭn ră Adai čih kơ ƀing pô wai lăng sang anai. Ñu hmâo tơlơi mĭn taih. Ñu mĭn taih yơh, sa rơdơi. Tơdah tơbiă mơ̆ng sang khua ñu, hmâo laih ñu sang dŏ. Ơ ƀing ta, ta dŏ anai dŏ jưh mơ̆ mơ̆, dŏ jưh mơ̆ lŏn tơnah anai. Dram gơnam ta, abih bang, ta thâo, ƀlĕ hŏ. Laih anŭn, lăng lĕ, Tơ mơ̆ mă bruă tơdăm mơ̆. Djai drơi jan hơkơ mơ̆ ƀơ̆ng gah, tơ mơ̆ Ơi Adai thâo. Hlâo hloh brơi ta thâo pơpŭ kơ Ơi Adai. Tal klâo brơi ta thâo hơdơr. Tal klâo ñu laĭ, ñu brơi ta tong ten mơ̆ng bruă anet. Ƀing ta hmâo ră tơngan ta phai dơ̆ng, mơ̆ng lăn 10 truh kơ 12 ñu laĭ hrup anai ñu laĭ. Hlơi pô tong ten amăng bruă anet nao, ăt ñu tong ten mơ̆n mơ̆ng bruă prŏng. Hĭn anai ta ƀuh arăng dưm bruă lah, dưm bruă bao giờ arăng dưm bruă lah, mơ̆ng bruă anet yơh hlâo. Laih kơ dưm bruă prŏng, prŏng jĕ, prŏng jĕ. Đa ƀuh. Ƀing đaŏ. Ta mĭn, pơyơr. Anet ta pơčang pơyơr ta lĕ hmâo lu kơ, kâo pơtlĕ ñu hơplĕ. Tơ mơ̆ ta ƀing ta ƀuh ră Ơi Adai čih, lăn 10 ñu laĭ. Bruă anet ta ƀu sir ôh, anai ta thâo sir bruă prŏng. Abih bang ană mơnuih ta dŏ lŏn čar anai. Leng kơ čang arăng dưm lĕ khua hlâo yơh ta čang. Tơ mơ̆ ră Ơi Adai čih lah, hlơi pô jing khua dơ̆ng jing pơđă. Jing prŏng jing anet, jing anet. Brơi ta kơjăp bruă anet. Bruă kơ kơkuh pơpŭ ta ƀu tong ten mơ̆. Laih anŭn bruă duh ni ta ƀu tong ten. Laih bruă peh mông ta ƀu tong ten. Tơ mơ̆ ră Ơi Adai ta arăng laĭ arăng ƀu lui lĕ kâo anai, arăng ƀu čang ôh kâo anai. Arăng ƀu tŭ yua ôh kâo anai. Tơ yơh, Ơi Adai thâo. Ơi Adai dưm kơ ih. Dưm prăk, tài khoản ƀing ih dưm kâo ƀu thâo, dưm Ơi Adai thâo, ih tong ten mơ̆ tơlơi mơyơr. Ơi Adai laĭ kơ Yôsuê, jơ̆ng ih juă, hăng kơ ih ƀu thâo čơlah. Tơdah ih čơlah laih kơ kâo juă. Ơi Adai pơhlŏng dăng, hlơi pô tong ten mơ̆ng bruă anet. Hăng kơ hmâo tong ten bruă prŏng. Ơ ƀing adơi ayŏng, brơi ta thâo tong ten bruă anet. Mơ̆ng bruă kơkuh pơpŭ, truh kơ bruă mă bruă, mă bruă lŏm ta tơlơi mă bruă. Tal sa, hăng tơlơi duh mơni, nao jơnum, iâu laĭ, hăng tơlơi mơyơr. Tơ mơ̆ lu Ơi Adai mă bruă ƀing ta hăng tơlơi mơyơr. Yua mơ̆? Abih bang ƀing ta duh mơni ƀu thâo ôh hmâo mơ̆. Tơ mơ̆ tơlơi mơyơr rin čô thâo soh. Tơ mơ̆ ngă hă ƀu čang ngă ôh. Ƀing ta ngă pơmĭn mă tơ Ơi Adai. Mă tal pă dơ̆ng. Ñu laĭ kơ mơ̆ng lăn 13 ñu laĭ. Mă bruă dua čô khua. Ñu laĭ sa čô ding kơna ƀu dưi mă bruă kơ dua čô khua. Ding kơna anai tơdah ta blang tơlơi Jrai ta laĭ kơ pô pơtô, khua pơtô, tơ mơ̆ djơ̆ ôh. Ding kơna ñu đầy tớ ñu laĭ. Hlŭn, ană tơčô, ană tơčô Ơi Adai. Tơdah ta blang laĭ, ơ, ding kơna ñu laĭ kơ pô pơtô, laĭ kơ ƀing thầy ñu djơ̆ ôh. Tơlơi blang hĭn anai ñu laĭ, ơ, ană tơčô Ơi Adai. Tơdah ih mă bruă dua čô khua, ih ƀu sir ôh, ƀu laĭ ôh. Ñu hloh tơnăn dơ̆ng, yua hơget ƀing mă bruă mơ̆ dua čô, dua bruă, ta klâo bruă. Ñu lơmon tơdơi, ñu ƀu sir ôh. Ră Ơi Adai ƀuh hlâo lĕ ñu čih lĕ. Sa čô mơnuih mă mă bruă dua čô khua. Lah ƀu sir ôh. Sir bruă anai, bruă adih tơklă. Tơklă bruă anai, bruă anai ƀu laĭ. Lŏm ta laĭ anai dua čô khua anai tal sa, bruă Ơi Adai mơ̆ tal khua, tal dua. Mă bruă kơ dram gơnam. Laĭ kơ bruă dram gơnam, lĕ abih bang ƀing ta, lăng kơ mă bruă dram gơnam. Ih Ơi Adai laĭ đặt tâm trí, tư tưởng, hành động, suy nghĩ. Lăng kơ bruă anai, tơ mơ̆ bruă Ơi Adai ta hmâo pơmĭn đĕč ôh. Ih pơmĭn ih thâo krăn mă bruă dua čô khua kâo tơña ƀing ih sa dơ̆ng. Tơdah ih pơmĭn kơ hơget, rĭm hrơi ih pơmĭn lu hloh. Tơdah ih kơkuh pơpŭ kơ ñu. Tư tưởng ƀing ta tập trung ƀut hĭn anai. Tơlơi pơmĭn ta. Tơdah ih mă bruă kơ khua ih, huĭ kơ khua ih, pơmĭn kơ ñu huĭ kơ sir ôh, huĭ kơ bơlaih ôh, huĭ kơ ñu pơhiăp. Anŭn lĕ mă bruă kơ khua. Ơi Adai laĭ kơ pô anai. Yua kơ mă bruă tơ dua čô khua anai. Jing, sa čô sir, čô ƀu sir. Laĭ dih abih bang lăng kơ tơč tơnŭč ta. Dua čô anai ƀu sir ôh. Anŭn ƀing ta ngă nik anai. Ơi Adai thâo čih. Tơlơi ƀing ta mă bruă. Kiăng tơrem ră anai hmâo pă mơta, tal sa. Ƀing ta thâo krăn, abih bang dram gơnam ta lăng mơ̆ng Ơi Adai pha brơi. Tal dua, brơi ta thâo yua, djơ̆ tơpă hơnơ̆ng. Mă tal klâo, brơi ta tong ten mơ̆ng bruă anet. Mă tal pă, brơi ta khăp kơ Ơi Adai blung hlâo. Pă mơta anŭn, tơdah ih rơgơi pơpă kơ ƀu thâo, tơdah kơ ƀing ta lĕ, blung hlâo kâo khăp kơ Ơi Adai. Hlâo kơ čăm jưh hmâo tơlơi roi kơ ƀing ta đôč dơ̆ng, hmâo sa čô pơtao. Hlâo kơ ñu tơlơi, ñu ngă kơ Việt Nam, Yuan lĕ công viên anŭn. Hiam yơh, ñu kơčoh ƀăng ia. Ƀăng ia lĕ prŏng. Tơdah mơ̆ ñu mơ̆ brơi ôh tơhan ñu anŭn mă ia mơ̆ anŭn tŭ anŭn čang kơ ƀô̆ anŭn. Ñu mơthơr kơ ƀôn sang ñu laĭ anai. Ơ abih bang ană plei pla ƀôn sang ta. Hlơi pô khăp kơ pơtao. Gih, ih djă kơthŭng, djă kơtŏ, djă kơčŏk kơ, rai tŏh ia mơ̆ng sang ih rai tŭ, nong, nao ia anai čang kơ ƀô̆ anai. Ƀing ñu kuah kơ, pơtao anai, kơƀah tơlơi pơmĭn pơtao anai. Tơhan yua ai, ñu ƀu yua, yua ƀôn sang anai. Tơdah mơ̆ ai năm thơr anai. Hlơi pô khăp kơ pơtao lĕ nao hŏ. Anŭn, abih bang ƀôn sang. Hmâo tơdah kơthŭng 20 lít, kơtrâo đơi čih. Ba kar mơ̆n, ba anŭn lĕ, kơčŏk đuaĭ sĭt mơ̆n, čĭ tơ̆ng ao. Ơ, drơi pô čĭ anŭn pơma pô ih, čĭ anŭn mŭt. Tơ ia ih dưm anai, tơđa anŭn. Ơ, gơ̆ tơtha ƀa ƀa kâo ruh. Kâo hlư̆ anai hơdip kâo ƀuh mơtao tơđa ba kơthŭng. Tơ̆ng lĕ gao tŏ ia anŭn đa. Tơđa ka tơƀuh mơ̆ pô ba mơ̆ kơthŭng 10 lit ti kơblŏng. Mơtao lĕ čih ka, anai jih lĕ yơh. Kơđăl ƀang, kơđăl krăp, kơđăl ƀang đa. Kơtuh ia, tui ba, pô đa lĕ ih, kâo rai anai yua kơ huĭ kơ ñu lĕ. Tơdah kâo ƀu rai tuh arăng thâo hlâo sang ƀơi. Yua kơ mơ̆ thôn jung lĕ, kâo rai anai yua kơ huĭ kơ ñu lĕ kâo rai anai ƀu rai. Anŭn dih. Anŭn ƀu ngă dih. Yua ba anŭn. Pô kơ đăm ba mơ̆ng sang mơ̆ kơtră mơ̆ tuh ia ñu. Ñu lĕ đua đum ta, ăm ta lĕ tuh ka, jih ka, jih arăng tuh ia, ia ka ƀu. Tơl, kơđăl ƀang. Mơtao lĕ, hlơi pô djă kar, djă kơtŏ, djă tơčŏk, laih djă kơthŭng. Lĕ tuah mă wĕ, mă ơ sang anai. Aya mơtao anai, laĭ mơguah yơh kâo ba lĕ kơthŭng lĕ, mơ̆ lĕ ñu lĕ. Aya mơtao anai, laĭ ƀu kơthŭng lĕ, anai kâo tuah kơ mơ̆n mơ̆ lĕ anai. Kâo rai jih sang mơ̆ lĕ, yơh laĭ anŭn. Ñu ƀuah mơtao lĕ ih anai, ih yơh, ih anai. Đa đu ƀai lĕ. Ơi Adai laĭ kơ ƀing ta. Abih bang dram gơnam ta. Pơpă dram gơnam ta dŏ. Tơ anŭn mơ̆. Pran jua ta dŏ. Ơ ƀing ta. Sự quyết định kơ ta ră anai. Lĕ anŭn lĕ ƀuh than kơ ta krăp pơgi. Pŭt ta djă ba ră anai. Ră dơi ta tuah mă tơ anŭn mơ̆. Čang rơmang Ơi Adai yua pơhiăp ră, Luk črăn 16 mơ̆ng lăn 1 truh kơ lăn 13 anai. Brơi ta hơdơr, abih bang ƀing ta lăng kơ ƀing wai sang. Tất cả chúng ta đều là người quản gia, djơ̆ dram gơnam ƀing ta, ƀing ta či ngă ngă, ƀing ta hơdơr, ta bơni kơ Ơi Adai.